Tsellem-d i Radyu n Tizi Uzzu. 93 tanqelt ulac FM. Merḥba yes-wen, a leḥbab afus. Tili si tnezzayt n Tizi, attan 7:45. Ttiɛad deg yidles. D idles yal ass. D idles yal ass. Akka alma d 10 d ttiɛad deg yidles srid si tnezzayt n Tizi. Ṣṣbeḥit-agi neɛreḍ i wakken ad d-nawi awal ɣef jdid deg isura d wayen akk d-yettɛeddayen yal ass di tilivizyu n tmurt n Lezzayer, beɛda d la TV4, i f ad nemmeslay ass-agi, yal mi ara tedden, yal mi ara ččen ciṭṭaḥ, ad rẓen ciṭṭaḥ laẓ-nni d Remḍan-nni, nettwali yiwen usaru ɣas ulamma ma wezzil, meɛna ixulef ayen din i useggas-agi. Timsal n uxxam, ɣer ad nuɣal taṣebḥit-agi d awal ɣef usaru-agi, d wagad merra i t-id-iheggan d iwaziwen taṣebḥit-agi. Ɣer tama tayeffust, ad zwireɣ Smaɛil Zubir, mreḥba yes-k. Azul fell-am a Zira, azul akk i wid aɣ-d-isellen lawan-agi. Lɛeslama, Smaɛil. Smaɛil, réalisateur, producteur daɣen. Aṭas i txedmeḍ deg uḥric-agi l'audiovisuel, meɛna tikkelt tamezwarut ara d-tessufɣeḍ asaru keččini s timmad-ik. Ɣas ulamma txedmeḍ yakan akked Murad Xan ilindi, Caméra cachée, txedmeḍ aṭas daɣen d wiyaḍ nniḍen. Ad nuɣal ɣer temsal n uxxam akken ma d 10. Ɣer tama-ines, Ɣilas Saɛda, ɛeslama. Axir fell-awen, axir akk kif aɣ-d-isellen, axir a Zira. Ɣilas Saɛda akked Ḥasiba Ayt Ǧebbara i d-yuran ihi deg usaru-agi xedmen timsal n uxxam. Ɣilas, d-nesmekti kan, turareḍ aṭas deg isura, ma s tutlayt n taɛrabt, akked Baya Hacmi, asaru mi isma Lqilada, oui, neɣ Tazlagt, nwali ticki akked Ḥemza amek ara d-yini. Ɛumar Cucan, Brigade Bleue, txedmeḍ daɣen doublage, beɛda asaru Ǧeḥḥa s teqbaylit, txedmeḍ daɣen Caméra cachée akked Murad Xan, iwalan ilindi dɣa wagad merra iḍefren ahilen n tilivizyu tis rebɛa. Timsal n uxxam, si d-uɣalem i useggas-agi akked Ḥasiba Ayt Ǧebbara, d-nuɣal merra d awal fell-as akken ma d 10. Ḥemza Yiger, lɛeslama. Axir a Zira, axir akk imsefliden n Ṛṛadyu Tizi Uzzu. Ḥemza Yiger, turagt, turagt i qqaren yak licence. Smekti-yi-d. Tutlayt d yidles maziɣ, sin ɣer-s tesseɣreḍ ciṭṭaḥ, txedmeḍ ciṭṭaḥ di tilivizyu tis rebɛa n tmurt n Lezzayer, telliḍ animateur, chroniqueur daɣen, txedmeḍ, turareḍ ɛad-ik deg usaru mi mezran Ali Muzawi, Ḥennuc, txedmeḍ daɣen deg usaru nniḍen, Tayri n temẓi, aṭas i txedmeḍ tsuqilin, les scénarios diɣen, txedmeḍ akked d Ḥmed Racdi, turareḍ ɛad-ik deg usaru n Ḥmed Racdi, akked, ɣef Krim Belqasem, le rôle dɣa n Ɛli Zaɛmum, d ayen akk i f ara d-nuɣal. Tikkelt-agi tukiḍ deg usaru-agi Timsal n uxxam, meɛna akken nniḍen, neɛreḍ i wakken ad d-nawi awal akka alma d ticki, ɣer tama-inu, Muḥ Uremḍan. Azul, ɛeslama-inek. Azul, ad kem-iṣeḥḥa Rebbi. Nekkini tikkelt tamezwarut ad d-aseɣ ɣer Ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ṣafi ferḥeɣ, berdayen fell-awen, uma di Remḍan, ih. Ɛeslama, Muḥ. Ṣaḥit a Zira. Muḥ d aɛeggal n usqamu unnig n timmuzɣa, meɛna yezga ixeddem deg wayen yeɛnan merra tira n tmaziɣt. Tineggura-agi yura yiwen n wedlis, yettaru sya ɣer da, tella-yas tira deg wul. Tikkelt-a yuki daɣen deg usaru-agi, Timsal n uxxam, Timsal n uxxam, Smaɛil Zubir. Tikti-agi amek d-tusa? Timsal n uxxam, c'est une longue histoire, mais je vais essayer de la résumer. Merci. Donc, timsal n uxxam, bon, ad d-nini kan ayen yellan, nettwali ce genre de concept di les chaînes nniḍen, franchement, yeɛni, nwala ce genre de concept di les chaînes nniḍen, notamment des, enfin, les chaînes françaises. Alors, nniɣ-as, pourquoi pas s teqbaylit? Ayɣer ur nxeddem ara ccɣel-agi nekkni s teqbaylit? Ad nexdem, justement, timsal yecban tigad-agi s teqbaylit. C'est pour ça, justement, i décideɣ ad s-nsemmi timsal n uxxam. D'accord. Donc, l'idée, tikti tusa-yi-d, cfiɣ am ass-agi, dans un colloque du HCA. Yeḥḍer, meḥḍer. Voilà, c'était dans un colloque du HCA. Et voilà, j'ai parlé à mes amis, nniɣ-as, ça fait ayɣer ur nxeddem ara lḥaǧa yecban tagi. Et voilà. L'idée tkumaṣa dinna, umbeɛd, amek i qqaren akken tura, nɣelli, amek ad d-tiniḍ, nettenkar-d. À chaque fois, neqqar-as ad nebdu, ad nexdem, umbeɛd, ttilin-d akkagi wuguren, ttilin-d akkagi iɛewwiqen. Armi d imi i nessaweḍ yiwwas, on a réalisé quand même. Ḥaǧa yelhan, Smaɛil, ɣas ulamma ahat d asaru-inek amezwaru, meɛna iban-d, tban-d la touche mliḥ, mliḥ, tban-d, iban-d wudem ajdid-nni deg isura s teqbaylit, ama deg wayen yeɛnan iḍrisen, neɣ les dialogues, ama d ayen yeɛnan daɣen, ur ẓriɣ amek akk i s-neqqar s langage-agi cinématographique, ad ɣ-d-iɛawen ciṭuḥ Ḥemza. Ama d ayen yeɛnan llebsa les acteurs, amek akk i tturaren, amek le contexte daɣen, amkan-nni, le décor, aṭas n leḥwayeǧ, Nassim ɛawen-iyi-d ciṭuḥ. Tban-d belli txulef, d acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ, ur yeshil ara i wakken ad tesdukleḍ annect-agi merra n leḥwayeǧ deg yiwen usaru, yerna deg usaru-inek amezwaru. Justement, c'est-à-dire, am d-iniɣ, bon, c'est-à-dire faire un travail télévisuel, un travail pour la télévision, ça fait acḥal ayagi tura i xeddmeɣ di le domaine-agi, et je touche pratiquement à tous les métiers de l'audiovisuel, akken am d-nniɣ zgelina. Mais pour ce qui est de réaliser quelque chose pour la télévision, ccɣel ugadeɣ-t en même temps, nekkini d wid i d-yeqqaren toujours belli le public-agi neɣ le public neɣ, disons, aqbayli, neɣ win yettwalin akkagi les programmes s tutlayt taqbaylit, ilaq quand même ad s-nefk un minimum de qualité, ad s-nefk, ad t-nqader ciṭuḥ, ad s-nefk un minimum de qualité, un minimum de, je sais pas, n ccbaḥa, n ccbaḥa, voilà. Yettwaxedmen. Donc, voilà. C'est pour cela que, quand même, franchement, nerẓa iqerray-nneɣ, mačči wakken, akken i qqaren se jeter des fleurs neɣ ḥaǧa, mais franchement, nerẓa iqerray-nneɣ. Taruẓi uqerruy-agi, semḥ-iyi Smaɛil, amek i d-tebda, neɣ seg wacu i d-tebda? Xaṭer, wakken ad twenneɛ, yecba-d Rebbi tebda-d si tira, neɣ ala Ḥemza akked Muḥdu? Ih, tira, d tidet, xaṭer netta kulci yebda si tira. Asaru, ilaq alma turiḍ, alma turiḍ ad yili udiwenni. D wamek ad d-ruḥen akkaki tarbaɛt akka yecban Smaɛil akked imeddukal-is akk la itezzin akkaki. I wakken ad rren tira-nni, ad tt-rren d asaru. Ad tt-rren d asaru. Tira, tura, meḥsub adiwenni-agi neɣ le scénario-agi, bɣiɣ ad d-iniɣ, meḥsub d yiwet n tciṭa seg useklu-agi n tira, lǧedra yiwet, tira d tira, s teqbaylit yakk, maca akkaki, wa d tullist, wa d ungal, kda, wa d scénario. Ihi, am wakken teẓriḍ nekkini, nekk di tullisin kan, bdiɣ kan di tullisin. Tura akka, neggzeɣ si tciṭa ɣer tayeḍ. D acu i k-id-yewwin ar ssinima? Ih, tura, i d-yewwin d ameddakel-agi-nni-inu, atan Smaɛil. Smaɛil Zubir. K-iqqar d acu i tenniḍ. Nniɣ-as a wlidi, tikkelt tamezwarut tezga twar, tikkelt tamezwarut ttkukrun-tt medden, tikkelt tamezwarut ilaq ayen i s tqableḍ akken iwata lḥal. Nniɣ-as nekk deg wayen yerzan tira, ad ak-d-aruɣ, maca deg wayen yerzan akk lecɣalat-agi, la technique d unat, ilaq ad kečč ad ḍebbren aqerru-k, nekk win i d-isteqsan, ad s-iniɣ ha-t-it. Ya yuɣal, Akkaki simi nqeṣṣer, iwelleh-iyi-d akk, yemla-yi-d akk lecɣalat akk amek llan, d acu i yebɣa. Nniɣ-as, yallah, dɣa nekker, nexdem-d akkaki kra les épisodes akki imezwura, iwala-ten, yeɛǧeb-iten, yella umeddakel-nneɣ Ḥemza. Asmi nwala, meḥsub ad d-nini, ccɣel iwenneɛ. Yeɛǧeb-it, imi d netta i d bab n ccɣel. Yeɛǧeb-it, nniɣ-as, ihi, ad nettkel f Rebbi, yallah, ad newwet akka qeddem ɣer zdat. Ḥemza, telliḍ di lmendad ama di tira ama deg wayen nniḍen, ḥku-yaɣ-id ciṭuḥ, amek akk i ddan lecɣal? Amek i ddan lecɣal? Smaɛil ur ẓriɣ ara d acu yexdem, ma d aḥeckul, neɣ ur ẓriɣ ara d acu. Mačči di Remḍan. Xaṭer asmi d-usiɣ i tikkelt tamezwarut, kemmini teẓriḍ, telliḍ gar-aneɣ, d kemmini s timmad-im i d-yessawlen i wakken ad ttekkiɣ meḥsub di leqdic-agi, ccɣel-agi ixeddem Smaɛil. Mi d-usiɣ, amek akken aḍar ar zdat, syin ar deffir, axaṭer meḥsub lweqt ur yisemmeḥ ara, lxedma-inu tḥerṣ-iyi-d, tawacult deg uxxam, aṭas n temsal, nniɣ-as, bon, nruḥ kan i wakken ad s-nehḍer udem ar wudem, ad s-nini ulamek ara, axaṭer tilifun-agi tikwal yeskiddib. Donc, tidet seg wallen ay tella. Donc, nniɣ-as nruḥ kan wakken ad ɣ-d-iwali, ad yeẓer belli nerẓ iqerray-nneɣ. Finalement, asmi d-wwḍeɣ, walaɣ leqdic nniḍen i ixeddem urgaz-agi-na, ahat mazal ur t-walan ara medden, walakin d leqdic igerrzen aṭas, aṭas. Acu iɛeǧben deg-s daɣen, c'est que d yiwen, meḥsub ixeddem ayen yessen, ayen ur yessin ara, yessawal i wid meḥsub yessnen ccɣel-nni. Ihegga akk ayen yellan d lxedma-ines, ayen yellan d aḥric-ines, tewweḍ ar wanda ur tt-yessin ara, il a fait appel, yessawel i wid yessnen tamsalt. Donc, tella une spécialisation de tâche di temsalt-agi, d ayen iɛeǧben aṭas di ccɣel-agi n Smaɛil. Donc, greɣ aḍar i temsalt-agi, syin ɣer-s asmi sukkeɣ tiṭ ɣef yiḍrisen i yura Muḥend Uremḍan, ilaq ad t-id-nini, d netta i ten-yuran, nekkni meḥsub nṣeggem-iten-id kan akkagi ciṭuḥ, mi ulac aṭas meḥsub, yeɛni, kra n wawalen i qqaren kan di lǧiha-nsen. Donc, nekkini mmaleɣ aṭas, aṭas ar temsalt-agi n yiḍrisen, axaṭer ilaq ad d-nini yiwet n temsalt, c'est que tamsalt-agi n teqbaylit tuɣal d acurriɛ, tuɣal d, amek akkenni, am akken d lmecmel, netta tɛeddaḍ-d abrid, yiwen mi ara yaru neɣ mi ara d-yemmeslay s tefransist neɣ s tutlayt nniḍen, ma ur yessin ara ad yesseḍḥi, ad d-yenṭeq, neɣ ur d-ineṭṭeq ara s wadda. Ma yili d taqbaylit, ansa tɛeddaḍ-d abrid, yemken d lawan tura neḥbes akk timsal am tigad-agi, taqbaylit d tutlayt am nettat am tutlayin nniḍen, tesɛa imawlan, tesɛa ilugan, tesɛa iberdan, maca ansi tɛeddaḍ-d abrid. Donc, nger-d afus i temsalt-agi-na, i wakken ad nessiweḍ meḥsub kra n temsal i yellan d tigraɣlanin, universelles, s teqbaylit, zwaren-aɣ wiyaḍ, xedmen, anda ara d-nbin nekni, deg ubrid-nsen kan ara d-neddu. Donc, ferḥeɣ aṭas, aṭas, xas akkenni ur gganeɣ ara uḍan deg yiḍ lxedma yakk d les comédiens-agi. Xaṭer c'est une petite famille, yeɛni vraiment ma d-mmektiɣ ur ttamneɣ ara, txeddmeḍ arma d 2, 3 n ṣṣbeḥ, syin ɣer-s ad d-tekkreḍ ad truḥeḍ ɣer lxedma-inek, tameddit akken, ad d-iniɣ kan ṣaḥit a Smaɛil imi tefkiḍ tagnit ad tettekkiḍ di ccɣel-agi, vraiment, yeɛṭik ṣṣeḥḥa aṭas, aṭas. Smaɛil yettaḍsa. A Ɣilas, ɛeslama. Ɛeslama, Ɛzi. Ɣilas, d tirmit acḥal tura ad tt-id-neḥseb? Tis xemsa neɣ acḥal tura i tleḥqeḍ di temsal n uxxam? Tikkelt-agi tamsalt txulef, xaṭer d amennuɣ. Aṭas. Tezgem d amceččew. Wallah, aṭas, oui. D akken i txulef ɣef wigad i yuran, ama ɣef Muḥend Uremḍan, ama ɣef Ḥemza i d-yellan i lmendad, i txulef ula d kunwi s les acteurs, ama d kečči, ama d Ḥasiba Ayt Ǧebbara. Amek i twalaḍ asaru n tikkelt-agi, timsal n uxxam? Amek i k-d-yusa? Acu am d-iniɣ? Déjà, ixulef s waṭas par rapport s ayen xedmeɣ di zwara, parce que ilaq ad d-iniɣ c'est ma première expérience, yeɛni, di la comédie, xaṭer amek akken teẓriḍ, voilà, di tezwara akken i xedmeɣ beaucoup plus le drame. Win umi iniɣ le premier rôle-inu, c'était un trafiquant de drogue, des fois ttamnen ara, ugaden iwalan ara neɣ acu, et pourtant, xedmeɣ aṭas le drame. C'est-à-dire le théâtre, xedmeɣ aussi le doublage, c'était une belle expérience, c'est-à-dire d axeddim nniḍen. Xedmeɣ aussi, amek i m-nniɣ, l'année passée, notre caméra cachée, c'était vraiment une autre expérience, tinna, xaṭer carrément, c'est des situations n ṣṣeḥ. Tisselbi, tinna, voilà, tisselbi. Voilà. Donc, akka. Mais timsal uxxam-agi, c'est une nouvelle expérience. Déjà, même l'équipe, D-iniɣ ṣṣeḥ, c'est une famille, carrément. Ḥusseɣ ara iman-iw zeɛma. Tixer tura i twacult-agi, hedṛet-d ɣef wayen nniḍen. Eh, non, d ayen yellan, c'est-à-dire, non, c'est important, parce que mi nniɣ ṣṣeḥ, ɛelmeɣ, ɛelmeɣ s lqid. Ẓriɣ lukan ur yelli ara akken yella l'ambiance-nni, c'est-à-dire, même Monsieur Smaɛil, quand même, il nous a vraiment D lḥir. Eh, mačči kan, ẓriɣ ccɣel nḥuss iman-nneɣ, ur yelli ara tin akken zeɛma ki réalisateur, keččini comédien, xdem akka, xdem akka, xdem akka, xlaṣ. Carrément, il nous a mis à l'aise, d-yessefhem la situation est top. Bien sûr, Hassiba, d'ailleurs, je la salue au passage. C'était la même chose. C'est-à-dire, c'est là la connexion, tfehmeḍ? Donc, axeddim yettas-d direct. Voilà. C'était vraiment facile, walḥemdullah. Ncallah kan ad sen-yeɛǧeb. Yeshel ɣas ulamma timsal ur shilent ara ciṭuḥ ɣef teqbaylit. Ama di tira, ama di turart daɣen. Amek ur shilent ara, c'est-à-dire? D acu akka iniɣ, ahat yeshel i wakken ad s-tḥeḍreḍ deg uxxam, meɛna ur yeshil ara i wakken ad ilint d asaru, neɣ ala, Ɣilas? D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. C'est vrai, llant quand même kra n les situations dɣa. Keččini quand même ad tiliḍ de bonne humeur, ad tiliḍ, voilà, aql-aɣ akk bien taḍsa. Et puis tout d'un coup, ad isuɣan, ad d-idar d akemmini, teqqar akka, et voilà, c'est vrai que c'était quand même 93, on a tourné 93 situations. Acu am iniɣ, c'était la folie, voilà. D isem-is i d awal-is, d timsal. Deg ujenniwen-nwen. Tout à fait. Ikeččem di yal tikkelt, yettuɣal s asaru, amzun akken daxel-is i yella. Smaɛil, bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ɣef le minutage daɣen. Amek akk, ahat lḥaǧa i s-txulef daɣen udzil usaru-agi. Din yebda, din ifuk. Akken yenna yiwen ur d-isker yiwwas deg Iɛeẓẓugen, asaru-agi mraḥ s akka lhur t-id-uɣ. Yenna-k din yebda, din ifuk. Xaṭer win t-iwwin kini din yebda, din ifuk. Daɣen d timsal n uxxam, ɣas ulamma wezzil, meɛna yal win ara t-iwalin, tettɣima-yas-d kra lḥaǧa deg wallaɣ-is. Acuɣer i tfernem tewzel-agi usaru? Acuɣer i nefren tewzel-agi? Bon, bon, franchement, pour moi, c'était une prise de risque. Franchement, يعني, pour dire les choses, ماشي. Acuɣer prise de risque? C'est une prise de risque, ama di le concept, ama di le style-agi d'humour. Parce que le style-agi, ur ẓriɣ ara ma yella wi t-ixedmen déjà, mais nekkini ur t-walaɣ ara déjà. Ama di la chaîne, ama di la TV4, ama di télévision nniḍen. Même s tutlayt taɛrabt, walaɣ ara, alors que yella di le barème la télévision, yella deg isem-is, ce qu'on appelle le short programme. C'est-à-dire, programme akkagi meẓẓiyen. D'accord. Nekkini, j'ai opté pour ça, j'ai opté pour le short programme, parce que je voulais quand même un concentré de qualité. Ur bɣiɣ ara, tma txemmem cwiṭ i wenneɛ. Je voulais pas, franchement, ur ẓriɣ ara ma yella le terme-agi ilaq ad t-sxedmeɣ neɣ xaṭi, mais je voulais pas faire du remplissage. D'accord. Bɣiɣ ad xedmeɣ des situations banent, ad tent-iwali bnadem ad yefhem, u ad d-yeḍs, neɣ pas forcément ad d-yeḍs aussi, parce que, isem-is, aṭas i iɣilen belli nexdem des sketchs n teḍsa neɣ acu, mais c'est loin d'être ça. Bon, c'est vrai qu'il y a des situations iseḍsayen, mais il y a d'autres situations i nexdem, mačči i wakken ad nesseḍs, non. Mais beaucoup plus i wakken un couple, disons, jeune, mi ara iwali la situation-nni, s-yini, voilà, wallah, même nekkini, finalement, tḍerru-yi-d akkagi. Même nekkini, c'est-à-dire pour que les gens, quand même, se reconnaissent, ad walin, balak yemken ad ten-yeɛǧeb lḥal, xir ma ḍsan-d. D'accord, donc ad yaf iman-is am akken il a vécu à peu près cette situation, balak akked tmeṭṭut-is, non, voilà. Tagi ayen yeɛnan, imi d-tenniḍ ɣef ayɣer txedmem tewzel. Enfin, bac yerna aussi daɣen ad m-d-iniɣ, asmi nebda deg uxeddim-agi, c'était prévu, niqal ad ilin trois couples. C'était prévu ad ilin un couple de jeunes mariés, un couple, disons, moyen, dans la quarantaine à peu près. Un couple, disons, de personnes âgées. Neɣ d imɣaren. Sin d imɣaren, sin d ilemmasen, sin d ilmeẓyen. Voilà. Umbeɛd, franchement, c'est-à-dire, ur d-yekfi ara lweqt, et puis nmugar-d aṭas iɛewwiqen, c'est pour cela que j'étais obligé de changer un petit peu le concept, de prendre uniquement le couple-nni imecṭaḥ. Enfin, c'est un projet, inchallah, mazal ad nuɣal ar ɣur-s, mazal peut-être ad nxemmem la deuxième saison, i ara d-nawi les deux autres couples-agi. Mais franchement, amek ara d-iniɣ, ttḥewwiseɣ-d beaucoup plus ad d-afeɣ les gens iwalmen, i wakken ad nkemmel akkid-sen, pourquoi pas pour faire une troisième, une quatrième, une cinquième saison, akken i xeddmen akk anda nniḍen. D awal ɣef timsal n uxxam, qqimet-d yid-neɣ akken ma d 10, neɛreḍ i wakken ad neṭṭef isawalen-nwen, ma tebɣam kra n usteqsi neɣ i terbaɛt-agi ixedmen timsal n uxxam i tettwalim yal ass di tilivizyu tis rebɛa n tmurt n Lezzayer, ilem 26 22 90 44. Ṣṣbeḥ-agi akken kan kkreɣ, bali deg ddus ad tenḍeɣ, netwayeɣ-d akk ṣṣalun, beddleɣ lpantur i lvisin, siqeɣ-d akk kulwar takuzint, tiwwura leḥyuḍ akk sefḍeɣ, karlaj s l'eau de javel yuɣal yettbriyi. Rseɣ-d akk dibara d ikerṭunen ay ččureɣ, jemɛeɣ-d akk ayen yelhan, ḍeggreɣ ayen ur nelhi. Uɣal-d kan, teẓreḍ axxam akken zlujeɣ, uɣal-d kan, fell-am yettbriyi. Uɣal-d kan, teẓreḍ axxam akken zlujeɣ, uɣal-d kan, fell-am yettbriyi. Uɣal-d kan ula d cemma dayen tura as-tixreḍ, ay teḥkuḍ ɣef yemma-m ur xeddmeɣ les mots croisés. Uɣal-d kan isebbaḍen-iw mi ara d-keččmeɣ ad ten-kkseɣ, iḍarren-iw ad ten-ssirdeɣ qbel ad neṭṭes akkenni. Uɣal-d kan tilivizyu ma d lmatch tt-ssexsayeɣ, ar imaṣriyen ma yehwa-yam ẓẓabi. Uɣal-d kan, teẓreḍ akken ara m-uɣaleɣ, am uqanic i tejjir qqleɣ janṭi. Uɣal-d kan, teẓreḍ akken ara m-uɣaleɣ, am uqanic i tejjir qqleɣ janṭi. Uɣal-d kan ula d yemma-m tura yid-s ad qeṣṣreɣ, yal taṣebḥit ad ssiwleɣ ad s-iniɣ bonjour. Uɣal-d kan ula d gma-m tura yid-s ad ɛedleɣ, f lbulitik ma nqeṣṣer s-qqareɣ kan d'accord. Uɣal-d kan melmi txaqeḍ acemma ur t-id-qqareɣ, win i m-yehwan ad t-naweḍ sqef-tt ad t-nẓur. Uɣal-d kan, teẓreḍ akken ara m-uɣaleɣ, am uqanic ad ttedduɣ yid-m toujours. Uɣal-d kan, teẓreḍ akken ara m-uɣaleɣ, am uqanic ad ttedduɣ yid-m toujours. Uɣal-d kan imdukal c'est fini dayen ur nẓerr, wi yesteqsan ay iẓer sin xaṭi. Uɣal-d kan abrid lqahwa dayen ur t-ssineɣ, ma yella wi ɛerḍen ad s-iniɣ jamais. Uɣal-d kan ma teqqimeḍ ula d nekk ad qqimeɣ, ma tekkreḍ ad kkreɣ am uɣaleɣ am tili. Uɣal-d kan, teẓreḍ akken ara m-uɣaleɣ, am uqanic ad ttedduɣ yid-m toujours. Uɣal-d kan, teẓreḍ axxam akken zlujeɣ, uɣal-d kan, fell-am yettbriyi. Uɣal-d kan, teẓreḍ akken ara m-uɣaleɣ, am uqanic anda m-yehwa ẓẓur-iyi. Uɣal-d kan, teẓreḍ akken ara m-uɣaleɣ, am uqanic ma seglafeɣ txuṣṣeḍ-iyi. Ttiɛad deg idles. Idles yal ass. D idles yal ass, d awal ihi ɣef usaru Timsal n uxxam i d-ittɛeddayen deg ugur-agi ɣer Remḍan, akked terbaɛt i t-id-iheggan, ma d Smaɛil Zubir, ma d Ḥemza Yiger, Ɣilas Saɛd, akked Remḍan, Muḥ Remḍan. Kif kif. Kif kif, ulac uɣilif. Nebda-d awal seg llin, amek akk i iɛedda, d acu akk i d-yellan, afran daɣen temsal ɣef d-tewwim timsal n uxxam, akken d-yenna Smaɛil seg llin, d-nuɣal alamma d Muḥ Remḍan. Timsal-agi n uxxam, amek i d-tella tira-s, afran daɣen temsal daɣen n uxxam? Ur yeshil ara. Tura, a Zira, bɣiɣ, qbel ad nekcem akkaki s telqay neɣ ma yehwa-yam di lecɣalat-agi, bɣiɣ ad d-iniɣ, ad d-smektiɣ yiwen n yinzi nesɛa-t akkenni, nta tama, nta tama. Neɣ nesɛa-t akk, nettalas akk deg-s wagi. Tura ur d-ǧǧin imezwura, ad d-inin ineggura. Ruḥ. Ur d-ǧǧin imezwura, ad d-inin ineggura. Yeɛfu Rebbi, yeɛfu-yasen. Ihi ineggura-agi msakit, ad ddmen ayen d-ufan, ur d-snulfun, ur ṣad acu i xedmen, d abeddel i la ttbeddilen. Ad d-yeddem cwiṭ sya, ad as-yernu cwiṭ neɣ ad as-yekk cwiṭ, ad d-yeffeɣ d asenfar. Sanga terriḍ, sanga d am-yehwa, ar tamuɣli-nni ma tafeḍ lecɣalat akka i la teddun. Rien ne se crée, rien ne se perd, tout se transforme. Tout à fait. I ɣ-d-nnan ula d wiyaḍ. Nekni ihi, s Leqbayel, aql-aɣ deg ubrid, aql-aɣ am nekni am medden, akken i la xeddmen i la nxeddem. Tamsalt nniḍen, ma nwali timsal-agi n wexxam, c'est de l'intimité. D lecɣalat yellan gar urgaz d tmeṭṭut-is deg uxxam, d lbaḍna. D yeɛfu Rebbi, d awal, ih. D lbaḍna. Meḥsub d ayen yellan gar urgaz d tmeṭṭut deg uxxam. Ayen ay iḍerrun dinna, ayen ay iḍerrun deg uxxam, gar iɛeggan n twacult, ur ṣaḍ wi ten-yeẓran, ala widen iḥeḍren dinna. Akka. Ihi, la ḍerrun lecɣalat, zemreɣ nekk ad t-waliɣ, ad s-iniɣ d acu-t wahi, ɣur wiyaḍ la iḍerru. Yezmer ad ixdem lḥaǧa nekk teɛǧeb-iyi, netta la tt-ixeddem. Yezmer ad ixdem netta daɣen kra, nekk ur d-teɛǧib ara, bṣeḥ netta la tt-ixeddem, ad tt-xeddmen wiyaḍ. Ihi, ad d-nuɣal akka s umata, ma ad d-iniɣ asentel n wayen yellan zdaxel, ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ yelha i wa neɣ diri-t i wa neɣ yebɣa-t wagi neɣ yugi-t wagi, axaṭer yal amdan, yal amdan yettsemma d agellid ɣur yiman-is, d agellid, d tqerruyt-is, ad ixdem akken i s-ihwa, kini aql-i deg uxxam-iw, aql-i ɣur yiman-iw, ad xedmeɣ akken i d-yehwa. Ihi, ur ilaq ara bnadem ad isers tiṭ-is, acuɣer i tserreḥ i ucebbub-is Damya, neɣ acuɣer i tuqem iḍelli d kikinat-nni, neɣ d acu i tuqem, neɣ acuɣer i telsa akka, neɣ acuɣer, xaṭer akka i llan lecɣalat. Ihi, wigi d ayen yellan di tmetti-nneɣ. Ur ṣaḍ acu i d-nesnulfa. D lecɣalat n tmetti, d ayen iḍerrun di tmetti. Teḍra ɣur wa, teḍra ɣur wa, zemreɣ ad m-d-fkeɣ ula d yiwen umedya, d yiwet n tamsalt teḍra. Teḍra, tameṭṭut-iw i tt-id-iɛawden, teḍra, sinna, inspiration, dɣa di ddart. Tin akkenni uma tgerzeḍ-tt-id keččini, s la gestuelle-nni-inek, mi s-tenniḍ kul yiwen ad yawi, yewwi ɛla ḥsab wayen i d-yewwi. Tinna teḍra di tmeɣra, d tidet, teḍra, yuɣal msexṣaren akka cwiya, maca teffeɣ, yuɣal teffeɣ salamat. Ha-tt-an, donc, ayen ay iḍerrun zdaxel, d lbaḍna. Ur ilaq ara bnadem ad isers tiṭ-is, meḥsub ad d-yini akk ayen yebɣa ad t-id-yini, axaṭer yexdem akka neɣ texdem akka. Tis snat, tewzel-agi, nekkini ssneɣ cwiya tewzel-agi, axaṭer ttaruɣ tullisin, ma ad tt-nsers akka tama n wungal, neɣ ad naf d aḍris d awezlan. Tewzel-agi tewɛer mliḥ. Ayɣer i tewɛer mliḥ? Axaṭer ilaq ad d-tiniḍ aṭas n tɣawsiwin di kra imeslayen kan. Tewɛer mliḥ i wakken ad d-tiniḍ, ad ten-id-tekfuḍ di snat tlata dqayeq. Wa tili la chute après. Aywa, imaren ad yaweḍ akka, ama d netta, ama d ad ssiwḍen izen i widen ad d-ittḥessisen. D'ailleurs, Muḥend, même di le jeu, c'était pareil, hein. Kif kif. Imagine, ad tiliḍ, ad tebdu une situation imaren. Voilà, aql-aken normal, xir a Damia, akka, ṭaf, di dqiqa, voilà, attan dinna tebda tettali, ad k-d-tini as-terreḍ, ad k-d-tini as-terreḍ, ṭaf, dɣa d la chute. Dɣa din tfuk. Donc c'est, amek i m-yenna, iwɛer. C'est, xaṭer lukan d-tusa teɣzi, c'est-à-dire ad tesɛuḍ cwiya lweqt. Voilà, la gal, atan tura tettmeslayeḍ yid-s, neɣ atan ad txeddem temsal. Mbeɛd tesɛiḍ lweqt ad tbeddleḍ le jeu. Voilà, teqqimeḍ akka ciṭṭaḥ, ṭaf, mbeɛd winna c'est vraiment... C'est l'efficacité. Tewzel-agi, ilaq akka tuqqna n tiṭ-nni, ilaq ad yaweḍ ccɣel i widen ad t-iwalin, i widen. Tella tayeḍ daɣenni, tella tayeḍ di lecɣalat-agi, tidyanin-agi la iḍerrun akka neɣ timsal-agi n wexxam, sɛant taɣessa. Il y a une structure. Taɣessa-agi temxalaf akked tiden yellan anga nniḍen. Win ay yernan akka lwelha-s, win ay iwalin meḥsub tamuɣli yelhan, tamuɣli yelhan, tamuɣli igerrzen, tamuɣli yesɛan nnfeɛ, tamuɣli yesɛa ad d-yawi, yesɛa yernu afud i widen ixedmen. Tamuɣli-agi ad tessiweḍ ad yaf gar wayen ixdem akkaki Smaɛil akked wayen yellan yakan, yemxallaf. Yiwen atan akka, yiwen atan akka, yemxallaf. I ten-isduklen, ma zemreɣ ad d-iniɣ yella wayen ay yesdukulen di lecɣalat-agi, i ten-isduklen, ala, meḥsub atan di sin yid-sen di texxamt-nsen. Sɛan F3 neɣ d acu, d ayagi i ten-id-iṣaḥen. Ur sɛan lvilla, ur sɛan nehni, ur sɛan acemma, sɛan cwiṭ n texxamt-nni, kulci rran-t ɣer dayen i ten-id-iṣaḥen. 3 snin seg wasmi zewǧen, niɣ akka? Akka, 3 snin kan. D ayen i ten-id-iṣaḥen, donc, taɣessa... Salaire modeste. Iɣef tebna, taɣessa iɣef yebna ccɣel, temxalaf. Taɣessa n Smaɛil Zubir. Akken i tt-yebna, akken temxalaf. Imaren, ma ad nuɣal daɣenni, ad nuɣal ɣer lecɣalat-agi n wawal, xaṭer imi nekk d awal kan wagi, meḥsub d tamuɣli akka s umata, imi nekk d awal kan i d-yecqan. Ṣṣbeḥ-agi, qbel ad nruḥ ar dagi, sliɣ di ṛṛadyu-agi n Tizi Wezzu, tewwim-d awal ɣef Japun, akked wayen iḍerrun di Japun, tewwim-d awal ɣef Muḥya, sliɣ-as i Muḥya, tewwim-d yiwet n tezlit, yewwi-tt-id Zimu ɣef Muḥya, Muḥ n Muḥ. Yeɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ ccɣel-agi, xaṭer nniɣ-as, nekkni, nekk yuran akked Ḥemza, akked Ɣilas, akked Ḥasiba, akked Smaɛil, aql-aɣ di ccɣel-nni swaswa. Amek? Amek? Nexdem ccɣel s teqbaylit. Newwi-d cwiṭ si berra i teqbaylit. D ayen i yexdem Muḥya. Yewwi-d si berra i teqbaylit. D ayen, Zimu d acu i yexdem? Yewwi-d sɣur Muḥya, yewwi-d imeslayen n Muḥya, ixdem yiwet n taɣect d leɛǧeb. Muḥ n Muḥ-nni, ma as-tesleḍ, d ayen i yellan. Yewwi-d sɣur-s, yexdem. Wayeḍ yewwi-d si lberrani. Ad d-nuɣal donc alma d awal-nni bac ad kfuɣ ur sen-tekkseɣ ara, ad d-nuɣal alma d awal-nni. Ur d-ǧǧin imezwura ad d-inin ineggura, lmeɛna-s kulci yetteddu, ad t-id-awiɣ ad as-rnuɣ cwiṭ, ad s-t-fkiɣ i Ḥemza ad as-yernu cwiṭ, ad s-t-fkiɣ i Ɣilas ad as-yernu cwiṭ, akka i la teddun lecɣal. La touche personnelle. Nekk n wi yecban, yeɛǧeb-iyi lḥal, la ttaḍsaɣ ula deg wayen xedmeɣ. Ssarameɣ ad ḍsen akk medden, ad ten-yeɛǧeb akk wayen akka nexdem. Ad ḍsen neɣ ad rren ddehn-nsen, ur xeddmen ara ccɣel-nni tikkelt nniḍen. Taḍsa, teẓriḍ a Zira, wellah ar taḍsa-agi, uqmen-tt, rran-tt meḥsub, amek ara d-iniɣ, d taqacuct. Ma ur teḍsiḍ ara yexṣer ccɣel. D lekdeb, ccɣel-agi d lekdeb. Ma twaliḍ, ad am-d-fkeɣ kan yiwen umedya nniḍen, di les westerns. Acḥal les westerns i yellan? Le western d le western. Win ixedmen le western amezwaru, ur k-yenni ara widen ad d-iruḥen inu. Non. Tella tɣessa. Yella usentel, Imaren kul yiwen ad iruḥ ad ixdem. Wa, ama yenna-d zgelli Ḥemza awal ackat, ak-iqqar netta la yettaru ɛla ḥsab tamnaḍt-nni ideg i yella. Nekk ad d-iniɣ awal neqqar-as akkaki gar warkasen d isebbaḍen. Ak-inin nekk arkasen wagi d ɣur-sen d icifaḍ, mačči d asebbaḍ-agi la nettlusu, kul yiwen amek. Uɣaleɣ nekk, tecfiḍ a Smaɛil, nniɣ-as a xuya, muqel ameslay i k-iɛeǧben, err-it. Ur yi-d-tuqi ara lmeɛna, skud d taqbaylit, sɛeddi-tt. Nniɣ-t-id di At Wasif, neɣ nniɣ-t-id di Tirmitin, neɣ nniɣ-t-id deg win ur yi-d-tuqi ara lmeɛna. Ha-t-aya, ṣafi s umata, aql-aɣ, amek ara m-d-iniɣ, aql-aɣ deg ubrid ilhan, di ccɣel i nexdem, c'est-à-dire, meḥsub gar-i d yiman-iw, nekk walaɣ-t lukan ur d-yeɛǧib ara ur t-xeddmeɣ ara, lukan ur t-bɣiɣ ara ur t-xeddmeɣ ara, lukan ur s-zmireɣ ara ur t-xeddmeɣ ara. Imi t-xedmeɣ itsemma iwulem-iyi, nessaram ad iwalem wigi, widen ad t-iwalin yal tameddit, mbeɛd učči. Ha-t-aya. D ayen i nessaram, Ḥemza, ad nuɣal alma d ɣur-k. Awal ciṭuḥ ɣef wayen i d-yenna Muḥend Remḍan, ssin ɣer-s bɣiɣ ad d-uɣalem ciṭuḥ ɣef le tournage, amek akk i d-yella, i merra d tarbaɛt, kul yiwen ad d-yefk ṛṛay-is. Le tournage, s-t-neǧǧ kan i Ismaɛil. Uqerruy n tmacint, netta, nekkini ad kemmleɣ kan deg wawal ɣef yiḍrisen-agi, neɣ imi meḥsub d wagi d aḥric i ɣ-yeɛnan nekkni. Ɣef yiḍrisen-agi, tajmilt tameqqrant i Muḥend Remḍan, ɛla kulli ḥal, ṣṣeḥḥa. S waṭas, yella yiwen daɣen ur ilaq ara ad t-nettu, axaṭer ula d netta, Samir Arkam, iger-d afus n lemɛawna, ahat umbeɛd ar taggara ur s-tettunefk ara tegnit i wakken ad yili yid-neɣ. Mi akken yebɣu yili, ufiɣ kra n yiḍrisen i yuran netta akked Smaɛil, qbel yakk ad d-yaweḍ Muḥend Remḍan, qbel ma d-awḍeɣ nekkini, nekkini d aneggaru, meḥsub almi tt-id-ssewwen i d-usiɣ wakken ad tt-ččeɣ. Ṣaḥ. Donc, ad d-uɣaleɣ alma d iḍrisen-agi i yura Muḥend Remḍan, d ccɣel meḥsub igerrzen aṭas, aṭas, axaṭer meḥsub aṭas n lweqt ulac, yewwi-ten-id, la majorité yewwi-ten-id akken i llan, akken des scènes de ménage, umbeɛd, bien sûr, yerra-ten-id ar teqbaylit. Ilaq ad ẓren belli imdanen, yeshel ad taruḍ s teqbaylit, ur yeshil ara ad d-tessuqleḍ ar teqbaylit. Xaṭer wid yettarun ẓran, aql-aɣ tikwal ma tettaruḍ tullisin a Muḥend Remḍan, aql-ak tesɛiḍ amawal n teqbaylit zdat-k, teḥwaǧeḍ awal, truḥeḍ ad t-id-teddmeḍ i wakken ad t-tesqedceḍ. Mi ara d-teddmeḍ aḍris i yettwarun s tutlayt nniḍen, d netta ara k-ittceggiɛen, mačči kečč ara yettruḥun ad d-tawiḍ awal i k-yehwan. Meḥsub ma tufiḍ yessexdem yiwen wawal netta s tefransist neɣ s taɛrabt, keččini tewwi-d fell-ak, ilaq ad d-tawiḍ awal am winna. Ma ur t-tesɛiḍ ara, ḍebber aqerruy-ik, ilaq ad d-tnadiḍ amek ara d-tiniḍ, i wakken ad d-tiniḍ la même chose. Donc, ma d agella ɣid n yimdanen, ahat asuqel-agi neɣ l'adaptation-agi neɣ d ayen isehlen, contraire, d ayen iweɛren s waṭas, axaṭer meḥsub ak-ina talquḍ a tawqamum, ur k-yettak ara akkagi une marge de manœuvre neɣ d keččini, mačči s lebɣi-k ad truḥeḍ ad d-teddmeḍ awalen i wakken ad tesqedceḍ, i wakken ad d-taruḍ iḍrisen, d netta ara k-ittceggiɛen, ha-t-a wawal i ilaq ad d-tawiḍ, ma ur t-tesɛiḍ ara, ilaq ad d-tafeḍ amek ara d-tiniḍ la même chose s teqbaylit. D acu kan, ulac d acu nezmir ara ad d-nini s teqbaylit. Tagi, yani, ilaq ad tt-rren yimdanen di lmux-nsen, ma d agella ɛedzen i wakken ad kkren i tazzla tajdiṭ, ilaq bnadem ad d-yini ayen yellan, ulac d acu nezmir ara ad d-nini s teqbaylit. Ass-agi ad neddem yiwen uḍris n Ɛmer Mezdad, ulamma d ṣṣeḥ, d aḥric-ines, d amejjay, meɛna ma twalaḍ amek i k-d-yettmeslay ɣef tujjya, ɣef udem n tmenǧert, asmi d-ilul, amek ulac aṭṭan ur t-nḥell ara, win s-ibran wayeḍ ad t-iddem, neɣ Ṭawes asmi terfed, amek yettnerni ugrud di tɛebbuḍt-is, neɣ d Muḥya, les prix Nobel de la littérature uɣalen-d ar teqbaylit, donc, tura ma yella kan yiwen yeɛdez, neɣ ur yewjid ara, nniɣ-d i wakken ad ikker ad iqdec ɣef teqbaylit, mais ulac d acu nezmir ara ad d-nini s teqbaylit. Yal taɣawsa, yal asentel nezmer ad t-nessiweḍ i yimdanen s teqbaylit. D wagi ahat i d iswi n Smaɛil Zubir, dɣa mi txedmem asaru-agi Timsal n uxxam ɣef d-nettawi awal, kimira, ad nuɣal ar tournage, Smaɛil. Naɛam, a Zira. Ḥku-yaɣ-d ciṭuḥ amek akk i ɛeddant tegnatin n tournage usaru-agi. Bon, franchement, c'était pas facile, mais c'était vraiment, amek ad d-iniɣ tura. Senti-t, kul yiwen acu i d-yemmekta. Je confirme. Voilà, c'était pas facile, franchement, c'était pas facile. Le tournage-agi, déjà, premièrement, yemken ur d-yettili ara, neɣ le tournage-agi ur t-nxeddem ara lukan ur d-nufi ara afus n lemɛawna, notamment ar monsieur Aziz Ould Rabah akked mmi-s Ɣilas, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, Mumuḥ Beṣṣaḥ, C'est des gens qui nous ont aidés, c'est des gens, enfin, c'est des opérateurs économiques, bedden-d yid-neɣ, fkan-aɣ-d afus lemɛawna, fkan-aɣ-d ttawilat et tout, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Nniɣ-am-id, on a tourné dans des conditions très, très difficiles. Amek, ilaq ad teẓrem belli yakk ayen nexdem, nexdem-it en 12 jours. 12 n yum. Akka. Kullec di 12 n yum. On était une équipe vraiment réduite. Drus yid-wen. Ad hedreɣ ɣef la technique, hein. Une équipe vraiment, vraiment, vraiment réduite. On était à trois. Nekkini, j'étais réalisateur, en même temps preneur de son, en même temps cuisinier, en même temps j'étais au four et au moulin. Yella Lyas Amiali, imi nessawaḍ sslam, akked Salim Darij, isem-is Lyas Amiali aussi, qui a fait l'éclairage et qui a fait la direction de la photo. Salim i yellan di le cadre. Voilà, on était une équipe, amek tettwalim, tlata yid-neɣ, une équipe vraiment réduite, et c'est dû aux moyens, Allah ɣaleb. C'est notre première production pour la télévision, donc voilà. On a commencé timidement, mačči qqaren, mais au bout de 3 jours de tournage, mačči kan nserreḥ, ccɣel, je travaillais avec plaisir. Wallah ma gana. Wallah ma gana. D acu d le déclic, justement ? Bon, les premiers temps, c'était, ur nemmyussan ara déjà Ḥasiba, bon, que je salue au passage, ur nehdir akk ɣef Ḥasiba. J'aurais aimé qu'elle soit parmi nous, mais Allah ɣaleb, attan deg At Wasif, tecɣel akked temsalt n tkuzint. Tsemma timsal n uxxam, et puis, enfin, précisément, timsal n tkuzint, puisque d Remḍan. Donc, elle n'a pas pu venir, s-nessawaḍ sslam. Nniɣ-am Ḥasiba, c'est une fille que je connais pas. Teɛǧeb-iyi di le casting, je l'ai vue au casting, teɛǧeb-iyi aṭas, aṭas. C'est une comédienne née, teḥrec. Donc, les premiers temps, amek akken, tellement ur nemyussan ara, et puis mazal, nettat, xaṭer Ɣilas, je tiens à le dire, Ɣilas, il était avec moi depuis le début. Il a même participé à l'écriture, ça, je tiens à le dire. Il était avec moi, il m'a soutenu, yeɛǧeb-as le concept, il voulait jouer à tout prix, yebɣa ad yelɛeb et tout, et donc, voilà. Mais par contre, isem-is, Ḥasiba ur tt-ssineɣ ara. Donc, les débuts-nni, c'était un petit peu, amek ad d-tiniḍ, Tkukram cwiya. Mačči nkukra, mais le concept, balak ur iban ara mliḥ, balak, ẓriɣ ara amek. Mais au bout de 3 jours, au bout de 3 jours, franchement, nekkini uɣaleɣ c'est un élément perturbateur daxel lqism. Amek? Uɣaleɣ ur zmireɣ ara ad qqimeɣ ad tebɛeɣ kan bla ma ḍsiɣ. Des fois d nekkini i sen-issexṣaren. Uɣaleɣ ma xeddmen nekkini ad ttaḍsaɣ. Dayen, Allah ɣaleb, je pouvais pas. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Et c'était vraiment un plaisir. Wallah, c'était vraiment magnifique. C'était magique, si j'ose dire. Nesɛedda ussan d ibaḥanen. Mačči akked les comédiens kan, mais akked l'équipe, toute l'équipe, parce que on avait quand même on avait des gens qui ont fait autre chose, notamment le décor, la coiffure et tout, ad tsellmeɣ fell-asen d'ailleurs, enfin, ad ten-id-iniɣ parce que mačči aṭas yid-sen, Karima Ouchan i ixedmen le décor akked Zahia Leɛmari i ixedmen la coiffure. Voilà. Acu nniḍen ad d-nini a Zira? Ad ɣ-d-ismekti Ɣilas. Ah, peut-être. Ɣilas, tenṭeq-it-id kan tettaḍsa. D acu i d-temmektaḍ mi d-nebda le tournage? Ẓriɣ, ayen akka, ad confirmiɣ ayen akka m-d-yenna ɣef élément Cbi Rebbi, keččini mi tebdiḍ, mi tekfiḍ, tugiḍ akk ad teṭṭfeḍ taḍsa. Oui. Iban. Ah oui. Énergie positive. Non, ṣṣeḥ, ayen akka d-iqqar, di les débuts, quand même, c'était, ccɣel ma d-yenna, tu t'aventures dans des zones troubles. Ccɣel ur neẓri ara, amek i m-nniɣ, xaṭer c'était vraiment des situations courtes. Ẓriɣ, des fois, même nekkini ma txemmeɣ, je suis pas convaincu. Mbeɛd ad as-iniɣ, a Smaɛil, amek? Ila kini iruḥ kan. Ata, mbeɛd, au niveau de 3 jours, effectivement, ah, ruḥ kan. Mbeɛd, teẓriḍ, mbeɛd. Iɛǧeb-awen lḥal neɣ d amennuɣ i wen-iɛǧben? Teẓriḍ mliḥ, on s'est adapté. Teẓriḍ ccɣel dayen, des fois même nernu-d, tettili l'improvisation. Le problème, tella l'improvisation, akkenni. Argaz imaren ad ifsex si teḍsa, l'équipe akk la tettaḍsa, neḍsa. Ass-nni dɣa d lḥala tura tagi. Aya, wa nettu-nni. Jbid Rebbi, teǧǧam kra les moments d'improvisation, neɣ ala, Smaɛil? Justement, justement, je tiens aussi à dire, Asen-takiḍ mi ara twaliḍ asaru. Justement, je tiens aussi à dire que, enfin, la méthode de travail, aussi que, bon, il y a le texte, nesɛa le texte, i d-yura Muḥend Remḍan akked imeddukal-nneɣ, isem-is Ḥemza akked Samir Arkam. Donc, les comédiens sɛan, bien sûr, le texte, qqaren les textes. Enfin, ma méthode à moi, c'est de leur dire de me jouer une mécanique, une mécanique i win ur neẓri ara, ccɣel ad leɛben, mais ur ten-nettfilmi ara, c'est-à-dire, les comédiens ad leɛben, mais bla ma nfilmi-ten, bla ma neṭṭef-iten-id en image. Donc, pourquoi est-ce que je fais ça ? Parce que, pour voir amek i fehmen déjà les histoires-nni. Peut-être yemken, qqareɣ-as yemken, imahat fehmen xir-iw. Balak fehmen l'histoire-nni, la situation-nni fehmen-tt xir n wakken i tt-fehmeɣ nekkini. Aussi, peut-être aussi ad ruḥen ar lḥaǧa ar wuɣur nekkini ur xemmemeɣ ara. U zemreɣ ad d-afeɣ, d'ailleurs, aṭas les situations, mačči akken i urant, i tent-leɛben les comédiens. Aṭas leḥwayeǧ i beddlen deg-sent. Et puis, je tiens aussi à dire que Ɣilas, amek i d-yelɛeb, c'est-à-dire, mačči, ur d-qqareɣ ara, il fait pas d'effort dans le sens où yebɣa ara zeɛma ad ixdem lḥaǧa yelhan, mais Ɣilas d win i d Ɣilas. Ɣilas-nni twalam di Timsal n uxxam, c'est-à-dire, mačči d wayeḍ nniḍen, mais d win i d Ɣilas. Nekkini, je l'ai laissé faire. Ǧǧiɣ-as ad yelɛeb, ǧǧiɣ-as ad yelɛeb akken i yebɣa. Nekkini, je suis quelqu'un qui aime pas conditionner le comédien. Xaṭer le comédien, aṭas leḥwayeǧ ara s-yini le réalisateur. Aṭas as-yini ad démarriḍ syagi, ad teffɣeḍ syagi, bac ur tetteffɣeḍ ara si le cadre, ilaq ad tleɛbeḍ kan dagi, tfehmeḍ amek. Et puis, as-yini, ilaq ad d-tiniḍ texto d acu yellan deg isem-is, i yellan di le scénario. Il y a beaucoup de paramètres i s tzemreḍ ad tconditionniḍ, umbeɛd le jeu après, c'est-à-dire ça se répercute ɣef le jeu. Le jeu-ines ad d-iffeɣ amek akken, ad d-iffeɣ cwiya kan. Ad d-iffeɣ soit théâtral, soit amek akken, soit, ẓriɣ ara amek, machinal, neɣ ẓriɣ ara. Yerna Ɣilas txedmeḍ yakan amezgun, meɛna teǧǧiḍ-t di ṭṭerf, neɣ amek i k-teḍra? Théâtre. Oui, oui, bien sûr. C'était la même chose. Enfin, presque. Ccɣel, xaṭer quand même, le théâtre akked cinéma, mačči kif kif. Le théâtre, aql-ak face au public, bon, c'est le texte, le texte. Public-inek dinna Smaɛil d wiyaḍ nniḍen. Justement. D'ailleurs, nniɣ-am iɛawen-aneɣ mliḥ, sincèrement, hein. Ẓriɣ, nella à l'aise mliḥ. Ccɣel, voilà, atan le texte, Ḥasiba attan zdat-i, nesɛu des petites pauses, mi kfiɣ kan, Ḥasi, arwaḥ, ad neqqim, taf, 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 d'ailleurs, ad ɣ-d-qqaren, ukan ilaq ur film. C'est-à-dire, ilaq ad tuɣalem d le couple. Ki d-yenna Nassim. Ad k-yeqqar, parce que, xaṭer teẓriḍ, dayen, nekcem di le personnage, ça vient tout seul, tfehmeḍ. Donc, c'était vraiment bien. Et aussi, oui, bien sûr, bien sûr, Smaɛil. Oui. C'est-à-dire, j'allais dire que, enfin, la complicité di le couple, ilaq ad tili vraiment au top. C'est-à-dire, xaṭer ma ulac la complicité, justement, am d-qqareɣ, les trois premiers jours, c'était un peu, on a démarré vraiment timidement, mais au bout de trois jours, kan imi ɛeddan 3 yyam, tella-d la complicité, justement, wala Ɣilas netta Ḥasiba, même en dehors de isem-is tura, même, c'est-à-dire, berra i la caméra, ils étaient à l'aise, ttqeṣṣiren, tella la complicité-nni, ccɣel, Ɣilas as-yessefhem i Ḥasiba, Ḥasiba daɣen as-tessefhem i Ɣilas, donc, c'était magnifique. Et le jour où j'ai vu ça, ass-nni akken i walaɣ annect-agi, ẓriɣ belli ils vont donner, ẓriɣ belli ça va, D lfal yelhan, voilà, d lfal i ukemmel usaru-agi. Exactement, exactement. Mazal dima yid-wen Timsal n uxxam, d-nemmeslay ɣef usaru-agi akken ma d 10. Kunwi ma yella wi ɣ-d-yeṭṭafaren akka imir-a, yebɣa ad d-yesteqsi ɣef Timsal n uxxam, ad d-yefk ṛṛay-is daɣen, tzemrem ad ɣ-d-tessiwlem 026 22 90 44, ilem 26 22 90 44. Lḥu, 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 berka-k i usfiddan di tesɛar ddwa-nni. Lḥu, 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 tesɛiḍ leɛmer di lqedd ad tfehmeḍ ddunit. nwali lṭufan ittṣani tili. Ddaw leɛnaya n imawlan ar d ilmed tikli. Ad nruḥ ad nwali lṭufan ittṣani tili. Ddaw leɛnaya n imawlan ar d ilmed tikli. Tiḥerzatin, tiṭ umdan, ajenwi ddaw tsumta cciṭan. Tiḥerzatin, tiṭ umdan, ajenwi ddaw tsumta cciṭan. Lḥu, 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 berka-k i usfiqan di tsarut walli. Lḥu, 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 tesɛiḍ leɛmer di lqedd ad tfehmeḍ ddunit. Ad nruḥ ad nwali taqcict s umellal tinsa. Asmi ara d-teddu d tislit s lferḥ d lehna. Ad nruḥ ad nwali taqcict s umellal tinsa. Asmi ara d-teddu d tislit s lferḥ d lehna. Ma yella n waman di lḥenni, nɛellem d imeṭṭawen yisli. Ma yella n waman di lḥenni, nɛellem d imeṭṭawen yisli. Lḥu, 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 berka-k i usfiqan di tsarut walli. Lḥu, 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 tesɛiḍ leɛmer di lqedd ad tfehmeḍ ddunit. Lḥu, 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 berka-k i usfiqan di tsarut walli. Ttiɛad deg yidles. D idles yal ass. D idles yal ass. Mazal-aɣ dima yid-wen i tnezzayt n Tizi di ttiɛad deg yidles. Awal taṣebḥit-agi ɣef usaru Timsal n uxxam i d-yettɛeddayen di tilivizyu tis rebɛa n tmurt n Lezzayer, yal ass ɣef acḥal ssaɛa, Smaɛil? À 8h40. 40 minutes. Ɣef 8:40 n ddqayeq, akken kan kra ttfakan učči, kra ttneṣṣifen, ttekkaren, ad d-uɣalen ad kemmlen tiremt nniḍen, kul yiwen amek i d as-tḍerru. Timsal n uxxam i d-nettawi awal akked Smaɛil Zubir i d-issufɣen asaru-agi, Ḥemza Igrel akked Muḥend Uremḍan i yuran iḍrisen n usaru-agi, Ɣilas Saɛda, Ḥasiba Ayt Ǧebbar, nettsellim Ḥasiba ma tella-d akka imir-a, i yuraren deg usaru-agi. Ad nuɣal ɣur-wen, a Ɣilas. Oui. Tikkelt-agi udem neɣ awudam neɣ le personnage i teṭṭfeḍ daxel ixulef, ama le statut tesɛiḍ di tmetti, ama d acu txeddmeḍ lxedma-inek, ama daɣen-nni timsal-nni akk i d-turareḍ deg usaru. Awal ɣef le statut n Ɣilas neɣ awudam-agi n Ɣilas, ɛad-ik mačči Ɣilas. Mayas. Mayas. Dinna. Ɣilas d Mayas. Nettsellim fell-asen i sin. Tura. Mayas deg usaru akked Damya, taramt Dami. Meslay-aɣ-d ciṭuḥ fell-asen. Iwudam-agi neɣ les personnages-agi. Oui. Bon, teẓram. Chorégraphe. Oui, c'est un chorégraphe, effectivement. Ixeddem les spectacles, ixeddem aussi des fois des comédies musicales. Zemreɣ ad m-d-iniɣ, c'était réfléchi quand même. On aurait pu, Mačči kan akka. Mačči kan akka. On aurait pu, par exemple, Mayas ad t-nerr, c'est un ingénieur en informatique. Imaren kan i d-yewwi le diplôme-ines, ixdem. Non. Nniɣ-as ad nexdem chorégraphe. Ayɣer? Tesɛiḍ deg-s, mačči ad nehḍer ɣef l'artiste en général. Parce que la danse, nekk ad m-d-iniɣ ṣṣeḥ, c'est un métier que j'aime beaucoup, c'est un domaine i ḥemmleɣ aṭas, aṭas. On n'a pas tendance à le mettre balak en valeur. Xaṭer en général, nḥemmel ad nehḍer beaucoup plus ɣef les chanteurs, ɣef les poètes, ɣef les comédiens. Nḥemmel ad nehḍer, par exemple, ɣef les dessinateurs. Mais la danse-agi, ẓriɣ ccɣel, vraiment, alors que c'est un domaine d'abord iwɛer, et que c'est pas donné. C'est pas tout le monde i izemren ad ixedmen la danse, le street jazz, le hip-hop, le pop, funk, électro, المهم. Donc, nekkini, je voulais les mettre en valeur. Et aussi, c'est-à-dire dans la société en général, j'ai remarqué, beaucoup plus la tranche des jeunes, hein, ils s'intéressent beaucoup à ça. Ḥemmlen la danse, d'ailleurs, ça nous la maison de la culture, les associations dont je fais partie aussi, dans une association que je salue, l'Étoile filante. Étoile filante, oui, l'Étoile filante. Voilà, tout à fait, monsieur Saïd Kouba, que je salue. Nerra-yas azal i wayaki, i la danse. Ayɣer? Parce que, ẓriɣ ad m-d-iniɣ, il faut. D wagi d lfen. Lfen, c'est pas uniquement la télé, neɣ le théâtre. Lfen yesɛa xilla les faces. Donc, je voulais, vraiment, j'ai insisté, et yeɛǧeb-iyi-d aṭas, aṭas, imi d-nesbeyyen le domaine-agi, c'est-à-dire un artiste finalement. C'est vrai, parce que tura kemm ma twaliḍ akkaki, xilla d'ailleurs lɣaci i yettɣilin akkaki, ad iwali un artiste sur scène neɣ di la télé, ak-yini, ah, ssneɣ-t, normal, anwa winna, ah, akka i iga, akka i iga, akka i iga. Mais non. Ṣaḥ, ssneɣ-t sur scène ukelli, bṣaḥ i uxxam, ma d-iɣleq tawwurt, amek i d-yenna Muḥend Remḍan, d lbaḍna. Donc, ur ẓriɣ ara acu iḍerrun. D ayagi i bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ. Amek i tesdukleḍ gar temsal-nni n uxxam akked d ufennan-agi-nni i yellan deg-k, le chorégraphe, i fi tettmeslayeḍ? L'astuce est là, justement. L'astuce est là, parce que, il y a eu quand même, bon, il y a le caractère, c'est-à-dire, voilà, amek iga, c'est quelqu'un de nerveux cwiya, c'est quelqu'un de sensible, c'est quelqu'un, enfin, c'est-à-dire le caractère-ines amek iga, et aussi tella ce qu'on appelle, balak di la psychologie, neɣ acu qqaren-as la déformation professionnelle. C'est-à-dire, dayen, rodé di la danse, yuɣal mécanique i yuɣal. Donc on a, c'est-à-dire, akken qqaren, nesdukkel l'utile et l'agréable. Deg-s, voilà, c'est drôle, ma ixeddem akk les gestes et tout. Et deg-s aussi quand même, nesbin-d, nehḍer-d fell-as, voilà, c'est un chorégraphe. Amek i d-yenna, même aussi par rapport à balak llebsa-ines, neɣ la décoration i twalam, c'est pas un couple yesɛan des milliards neɣ acu, c'est vraiment un couple modeste, fraîchement marié, kiki. U xedmen aynat. Ils ont fait un petit foyer ensemble, u sɛan les situations-nsen, balak, Xedmen ciṭ twacult, rnan tiwmenna. Akka, voilà. Ɣilas. Maɛad Remḍan, ad nuɣal alma d tira. Ayen i seg ufrar ahat timsal n uxxam, d taqbaylit-nni tesxedmem, Muḥend Remḍan, di les dialogues, ma d kečč, ma d Ḥemza. I tura taqbaylit, ur nesɛi ara ayen nniḍen, ilaq, Ayen i nesɛa d ayla-nneɣ. D ayen i nesɛa d ayla-nneɣ, taqbaylit-nni kan, ihi, tura d tidet, meḥsub akka di temnaḍin, llan kra imeslayen ttemxallafen si temnaḍt ɣer tayeḍ, llan, am akka, yezmer lḥal ad yili awal ur yettwafham ara, neɣ tufiḍ-d, nehḍer akka akken nekk d Smaɛil, c'est-à-dire mi s-d-wwiɣ akka iḍrisen, nniɣ-as a wlidi, neɣra-ten, yella Ḥemza, ma neqqim akka nettqeṣṣir, ad asen-d-ɣreɣ, iman-ak-ini d acu-t wagi, neɣ amek akka, neɣ ad i d-yini lemtel, kini awal-agi, nekni ɣur-neɣ akka, neɣ nekni neqqar-it akka. Ad s-iniɣ kkes-it, beddel-it, sers awal, awal izemren, ahat wi yeẓren, ahat awal-nni d tidet d aqdim, neɣ ttun-t medden, neɣ ur ẓriɣ ara nekkini. Neɣ d amaynut daɣen. Neɣ d amaynut. Ulamma ad k-d-iniɣ tidet, imaynuten-agi wellah ar, yeɛni, ur cukkeɣ ara ad yili aṭas i yellan akk la néologie-agi, imeslayen-agi akk iquranen, ur nessexdem ara aṭas, axaṭer mačči ayen ay iḍerrun akkaki d lecɣalat-agi n wexxam, ur teḥwaǧ ara, yeɛni, imeslayen-agi, meḥsub ad d-nini ideg tella la technique n waṭas, neɣ d ayen yeɛnan akka imeslayen-agi n tsekla, neɣ d n tezrawin, neɣ di lecɣalat-agi, ur ten-neḥwaǧ ara, d ameslay n yal ass deg uxxam. Akka akka d-yecceḍ bnadem s umeslay s trumit, neɣ ad d-yecceḍ akka s taɛrabt, akka akka i la tt-nhedder. Mais tuget n wawal, taqbaylit. Taqbaylit-agi, justement, ccɣel amezwaru, meḥsub ilaq ad nelhi yid-s akken isehwi yili lḥal, ayen ay ibnun fell-as, ilaq ad yili yers f lsas iṣeḥḥan. Ma yella si tura, akkaki, di lecɣalat icban wigi, atan i tikkelt tamezwarut ay yexdem akka asaru yecban wagi, ma yella yebda yettuqim akkaki, iqqaz cwiṭ n tesrafin ass-a dagi, ass-a dagi, alma nufa taqbaylit-nni dayen tuɣal d abbu, tuli d asawen, ḥasana fell-as. Ihi, bɣiɣ ad d-smektiɣ kan, atan armi tura yumayen waqila, sin wussan segmi tebdam akkaki, waqila isawel-iyi-d umeddakel-nneɣ Ḥasan Ḥelwan, ak-iqqar, walaɣ isem-ik, nniɣ-as, acu daɣen, Muḥend Remḍan-agi, kda, yuɣal isawel-iyi-d, ak-iqqar, a wlidi, lecɣalat-agi la technique, wellah ma ssneɣ-asen, ma d taqbaylit tgerrez. Nniɣ-as, imi sɣur-k i d-tekka, wellah ar d igennu fell-a. Ihi, wagi d awal, kra n win umi ukud nqeṣṣer akkaki, kda, wid i d-issawalen kda, la d-qqaren meḥsub, voilà, d awal yewweḍ-aɣ-d. Yewweḍ-aɣ-d, xaṭer ma yella daɣen awal ẓẓay, ayen akken ad k-d-yawi, ur n-ittaweḍ ara. Ihi, deg wannect-agi akk, tidet, nettaf ad yeɛker akka bnadem deg umeslay, amek ad tiniḍ, ad tili liḥala akka kan, ad as-tiniḍ tura amek ad tt-id-iniɣ, wamek ad tt-id-iniɣ, ilaq ad tt-id-iniɣ am wakken tella ɣur-neɣ, i wakken ma yella win ad tt-iwalin, ad iḥulfu iman-is, meḥsub teɛna temsalt. Ayen yellan la nxeddem kra, la xeddmen tiɣawsiwin dahi, mačči am tin la nxeddem dagi, la nxeddem nekkni di kra n tɣawsiwin dagi, mačči akken ad txeddmen dahi. Yal timetti, yal agdud, yal ayen, kul yiwen s lecɣalat-is. Ihi, la nettmuqul ayen ad d-nini s teqbaylit-agi-nneɣ, ilaq ad t-id-nini i widen ay yettwalin, axaṭer widen ay ifehmen kan taqbaylit ad tt-iwalin, wiḍ nniḍen ur claɛen ara, neɣ ur ssinen ara ad ḍebbren aqerru-nsen. Wid-nneɣ ilaq ad yaf iman-is, ma iwali, ad s-yini, am wakken i t-id-nnan di Wenzgelli, wellah ar tahi, wellah ar akkahi, meḥsub attan teḍra, attan, axaṭer d lecɣalat n tmetti, ur nezmir ara ad ten-id-nejbed, tini tala, ssin i la d-nettagem si tmetti, ur nesɛi ara amkan nniḍen i seg ad d-nawi imedyaten i ilaqen, i neḥwaǧ, i wakken ad nessiweḍ tiktiwin, i wakken ad nessiweḍ timuɣliwin-nneɣ, i wakken ad nessiweḍ inzan-nneɣ, ad nessiweḍ isalan i kra n win yebɣan ad sen-d-isel, neɣ ad ten-iwali, neɣ D wagi kan i d ṣṣeḥ, Muḥdu, xaṭer izen, mu iɛedda ara ar wagad ay walin asaru, tuɣal ar din. Tuɣal ar din, am wakken ur nexdim ara. Ḥemza. Tkemmleɣ kan deg wawal n Dda Muḥend ɣef temsalt meḥsub n tutlayt i nesseqdec deg yiḍrisen-agi. Di tazwara, llan aṭas n wawalen akkagi meḥsub, awalen-agi imaynuten, neɣ tella la néologie lexicale, tella aṭas di tazwara. Sin ɣer-s, nxemmem aṭas, yuɣal tettwakkes, axaṭer tura dagi meḥsub asaru, meḥsub ad d-iɛeddi i yimdanen irkelli, llan wid yeɣran, llan wid ur neɣri ara. Meḥsub d awalen i yettusqedacen aṭas, aṭas deg iɣerbazen, beaucoup plus. D acu kan, ilaq ad d-nessefhem yiwet n temsalt, c'est que mi ara d-nini akkagi, mačči lmeɛna-ines sɛeddi kan, awal d-tufiḍ sɛeddi-t, xaṭi, axaṭer meḥsub ayen i ɣ-iceɣben s waṭas di teqbaylit-agi-na, d taseddast. Ma ad nini taseddast ahat i wid ur d-nefhem ara, c'est la syntaxe, neɣ d amek ara nsemnennay awalen-agi-na i wakken ad nessiweḍ tikti. D asemnenni n wawalen-nni, neɣ amek ad msetbaɛen, neɣ ad mseḍfaren wawalen-nni, d lebni n tefyar, d wagi i d taseddast, d tagi d la syntaxe, d wagi d ṛṛuḥ n teqbaylit, ur ilaq ara ad aɣ-yeffeɣ afus, axaṭer tikwal, mi ara nsell akkagina, yerna d amikru-agi akk i yerwin lḥala, axaṭer tikwal ma tettmeslayeḍ d yimdanen di berra, ad tafeḍ yessen taqbaylit, tserreḥ amzun d acercur, mi iɛedda ar umikru, tikwal ad tafeḍ amek akken akk tura, d akken, d tin, d win, tigad-agi irkelli, d timsal i ilaq meḥsub ad yerr lwelha-s ar ɣur-sent bnadem, axaṭer ma d agella d awalen n tutlayin nniḍen, nerḍel-iten-id, axaṭer neḥwaǧ-iten, tagi tella di yal tutlayin n ddunit merra, ulac fell-as lɛib, ulac leḥya, d tutlayin meɛrufit mliḥ di ddunit, wwint amḍiq amezwaru, yerna atenta wwint-d aṭas n wawalen si tutlayin nniḍen, ulac fell-as aɣilif. D acu kan, nenna-d nuɣal toujours, nenna-d belli ṛṛuḥ-nni n teqbaylit, d acu, d taseddast, d la syntaxe, winna awfan Rebbi, ur ilaq ara ɣ-yeffeɣ afus. D acu i d la référence ar ɣur-i nekkini, mi ara s-yessel uḍris-agi, un monolingue kabyle, meḥsub win iheddren kan taqbaylit, ma yewweḍ, ma yefhem-it, dinna zemreɣ ad d-iniɣ belli aql-i ad ttmeslayeɣ s teqbaylit. Donc, nekkini tameddit, ma rẓeɣ lmeɣreb, ad qqimeɣ d temɣart n yemma. Mi tsellek la situation, ad teḍs neɣ ad tesxenfer, neɣ l'essentiel, la réaction-ines. D ayen akken nebɣa ad d-nini, akken i d-réagir, akken i, meḥsub tedda d wayen i d-neqqar, newweḍ s iswi. Newweḍ s iswi, rrbeḥ a tafat, ha-t-aya. Ma d tafat tḥebbseḍ ara akk ma theddreḍ, a Ḥemza, ẓriɣ. Ma tella lḥaǧa kerheɣ akk di ddunit-iw d acekker ar wudem. Asaru-aya, akka ar zdat, asaru ɣef Ḥemza. Wallah, neɣ akked Ḥemza, ilaq, ilaq, ilaq. Ad ken-iɛuzz Rebbi. Lḥaǧa kan i s-sali Smaɛil, ẓriɣ mi lwaci tebɣam ad t-id-ternum ɣef usaru-agi. Anɛam a Muḥdu. Sagi d temsalt nniḍen. Smaɛil, haka, Smaɛil i yebɣan ad d-yinin, Aruḥ a Smaɛil. Yeččur wul-is, yebɣa ad d-ihder cwiṭ ɣef asaru-agi tenniḍ la technique, ɣef Asaru-agi tenniḍ seg llin, ccɣel lebɣi meqqer, meɛna drus i txedmem, ma tmuqleḍ ɣer wannect-nni tebɣam ad txedmem si tazwara. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, a Zira. Nniɣ-am-id, c'était l'idée, le concept niqal amezwaru, c'était niqal les trois couples pour toucher le maximum de gens. On a touché toutes les tranches d'âge, hein. Ad toucher imeẓyanen, ad toucher lmusa, ad toucher imɣaren, donc, voilà. Ncallah ad d-ilin wallalen a Smaɛil. Ncallah ad d-ilin les moyens, axaṭer iḍrisen-nni n Muḥ d Remḍan ad ten-ad-qqimen di ṭṭerf. Ncallah, ncallah. Keččini s udem-iw ɣas keččini, niɣ? D acu akk i nebɣa, a Ḥemza. Donc, nniɣ-am, nessaweḍ kan nexdem kan le couple-agi amecṭuḥ, parce que, pourquoi ? Parce que nniɣ-am-d, ur d-yeqqim ara lweqt, ur neɛni ara zik, c'est-à-dire le tournage. Nniɣ-am-id l'idée taqdimt, mais on n'a pas pu, c'est-à-dire terminer l'écriture à temps, parce que nenna-d, abrid-agi, ncallah, ilaq ad nɛeddi avec ce produit de la chaîne 4. Le casting était dans des conditions catastrophiques. Et puis, Ḥamid yeqqim yemken, qqimen cehrayen, Remḍan, i nexdem le casting-nneɣ. Ce qui fait, on n'avait pas le droit à l'erreur. Soit ad nexdem, ulac aucune journée de retard, aucun, isem-is, ilaq akk ad ilin les problèmes, sinon, c'était pas possible ad nessaweḍ ad nexdem les trois couples. Finalement, ça a été le cas, malheureusement. Nessaweḍ kan ad nexdem le couple-agi amecṭuḥ. Nniɣ-as, maɛlic, ad nekcem abrid-agi avec ce produit, disons, un couple kan, maɛlic, y a pas de problème, d'autant plus, nekkini, pour moi, c'est-à-dire, akken i walaɣ nekkini, ils ont vraiment assuré. Ẓriɣ mbeɛd ma yeɛǧeb i lɣaci neɣ ala, et puis, ẓriɣ belli ad neɛǧeb i kra, ur nettɛǧab ara i wiyaḍ, c'est tout à fait normal, comme toute autre production. Bid Rebbi isallen, Smaɛil, teẓrem-ten yal ass di ttawil-agi n Facebook, neɣ? Justement, on a une page Facebook, akkagi, nesɛa un feedback, ttuɣalen-aɣ-d akkagi, isem-is. Dieu merci, c'est-à-dire, la plupart des, c'est-à-dire la quasi-majorité des wayen i ɣ-d-ttarun, les commentaires, c'est des avis quand même, comment dire, positifs. Eh ben, Dieu merci. Qqimen-d kra, llan wigad, balak yemken ara k-yinin yemken ulac aṭas n taḍsa. Alors que sfehmeɣ-t-id déjà, nniɣ-am déjà belli on n'a pas visé uniquement taḍsa. On a visé d'autres choses. Tewzel-agi, aṭas i d-yeqqaren aussi diɣen belli bezzaf wezzil. Nniɣ-am-id, kumaṣiɣ-am-id si tikti-agi, umbeɛd uɣaleɣ ɣer wayen nniḍen, ttuɣ ur m-d-kemmleɣ ara, nniɣ-am-id c'est une prise de risque parce que c'est un concept nouveau, d ajdid. Ẓriɣ belli yewɛer bac ad tfehmeḍ, yewɛer aussi bac ad tqebleḍ aussi. Xaṭer bac ad tqebleḍ, ayɣer? Parce que le public iwalef yettwali des programmes ɣezzifen, des programmes wagi, la aṭas, aṭas n wawal, aṭas n yisem-is. Voilà. Nekkini, voilà, j'ai opté pour ça. Nniɣ-as ad xedmeɣ justement ce qu'on appelle le short programme, lḥaǧa wezzilen, ttuɣ acu akken iruḥ ad d-iniɣ avant. Ulac deg-s, drus lweqt i ɣ-d-iqqimen, awal kan i s ara nemfaraq, Ɣilas Saɛda. D ayen akka d-yenna Smaɛil, ad kemmleɣ kan fell-as yiwet lḥaǧa très important, ɣef le style. On a opté pour le style moderne, ad nzira. C'est-à-dire, nebɣa ad d-nefk une autre image de ces jeunes kabyles. C'est-à-dire, mačči daymen d la folklorisation, attan tella tmeṭṭut, truḥ ad d-tagem, ḥafi, neɣ atan ikcem-d wergaz s axxam, tameṭṭut, acu akka ad d-tessewweḍ, neɣ, vous voyez, ccɣel on a, c'est vraiment un truc moderne, moderne, un autre, bon, tura, bien sûr, c'est nos traditions, c'est d ayen yellan, je nie pas, mais aussi, yella wayen nniḍen, mačči d ayaki, voilà, tella tmeṭṭut, elle s'habille bien, mačči daymen d taqendurt n Leqbayel deg uxxam, neɣ s lfuḍa, neɣ s, tfehmeḍ acu bɣiɣ ad m-d-iniɣ, c'est-à-dire normal. Tmallet leḥwayeǧ i tfernem. Voilà, c'est-à-dire tura, ẓiḍ amek, tout simplement, nefka-d un autre visage, un autre style et d'autres gens. Am akka, il y a des gens, c'est le monde de Vini, que je respecte d'ailleurs énormément, et aussi il y a des gens, ttɛicin akken nniḍen. Voilà, c'est-à-dire mačči la guerre tura, voilà, c'est-à-dire yiwen ad k-d-yini, qui dit un programme télévisé kabyle, automatiquement, voilà, d ayen d lɣaba, atan ikess, neɣ, par exemple, attan deg uxxam ad tetteg aɣrum, neɣ, vous voyez, on a envie de donner un autre truc moderne, voilà, que ce soit d argaz, que ce soit tameṭṭut taqbaylit, elle est civilisée, elle est moderne, atan, amek i m-d-hedreɣ ɣef la danse, voilà, tinna kif kif, Damia, zeɛma, elle est coiffeuse esthéticienne, elle est toute belle, elle, voilà, c'est-à-dire c'est un autre concept, parce que Awal i s ara nemfaraq, Ɣilas. Acu awen-d-iniɣ, ɛṭikum ṣṣaḥa déjà, mi ɣ-d-tɛerḍem ar daki. C'est un honneur. U ncallah mazal ad nili ar zdat. U ncallah le public akk aɣ-d-isellen, ncallah ad nernu ad wen-neɛǧeb encore plus ar zdat. Ad wen-iniɣ akk ṣaḥa lfaḍur-nwen, u ṣaḥa Remḍan-nwen akk i merra. Si ass lɛid waqila ad ken-id-nerr, ad nẓer après lɣaci d acu ad d-inin. Ncallah, ncallah ad ziɣ. Tanemmirt aṭas. Ḥemza, Ḥemza Iger, tanemmirt a Ḥemza. Tanemmirt a Zira, kina awal-iw aneggaru ad t-id-kfuɣ kan s wawal-nni n Muḥya. Ini-as wagi d asaru amezwaru n Smaɛil Zubir, kul mi ara t-twaliḍ a sidi ad d-tuɣaleḍ ad d-tiniḍ rnu-d wayeḍ. Mazal lxir ar zdat. Ad nernu, ad nernu. Mazal lxir ar zdat. Tanemmirt a Ḥemza Iger. Muḥend Remḍan. Awal-agi i d-yenna Ḥemza, ula d nekk bɣiɣ ad t-id-iniɣ, bɣiɣ ad t-id-iniɣ, igerrez. Bɣiɣ ad d-rnuɣ kan yiwen n wawal, akka kan, meḥsub cwiṭ n talɣut kan, i widen iḥemmlen Ben Muḥemmed, akk i widen iḥemmlen ad slen i tmedyazt ines, akk tmedyazt Linda Kudac. Ad d-nini kan, atan ass n ssebt 12 seg waggur-agi, di CFPA Larebɛa At Wasif, atan ad ilin dinna, ad aɣ-d-ɣren akk cwiṭ n tmedyazt-agi-nsen tabaḥant. Tili tiddukla tadelsant Taḍeṭṭaṭ, nettat ay yeddun akkaki akk d wayen akka ay yexdem akka usqamu unnig n timmuzɣa. Ass n lexmis 17 seg waggur-agi daɣen di Wehran, di TRO, akked imeddukal-nneɣ n Numidya. Ur ẓriɣ ara wa ɣ-d-sellen ara, sûrement ɣ-d-sellen ara, maca ad asen-nessiweḍ kan lexbar. Zemren ad ilin sellen-d s ttawil satellite. Yah, iḥeqqa deg usatellit, d tidet. Imaren ssebt daɣen 19 seg waggur di Cmini, la maison de jeunes, s ufus n tallelt la daïra n Cmini. Asqamu unnig n timmuzɣa, ha-tent-in tlata tmeddiyin. Nessaram ad d-ruḥen lɣaci, ad slen i tmedyazt n Ben Muḥemmed akked Linda Kudac. Tanemmirt i Radyu n Tizi Uzzu, tanemmirt a Zira, tanemmirt i kra n win ad d-yinin awal ilhan ɣef wayen akka i fi d-nehḍer. Ma d widen ur neɛǧib ara, ad d-inin kan akka ur yeɛǧib ara, acu kan ad ɣ-d-inin deg wacu, bac aql tikkelt nniḍen a Smaɛil, ma yehwa-yawen, ma yehwa-yasen akk, ad nṣeggem akk lecɣalat izelgen, axaṭer uṣaḍ ansi d-tekka akka kan, nufa-tt tewwa tgerrez twenna, ṣafi, cwiṭ ixeṣren ad t-nṣeggem d ayagi. Smaɛil, akken kan nekfu. Ad d-iniɣ, iwakken kan ad nekfu, ad d-iniɣ, ad cekkreɣ akk wigad i ɣ-iɛawnen. Je remercie les comédiens et toute l'équipe, parce qu'ils m'ont fait confiance. C'est mon premier travail quand même pour la télévision. Ils m'ont fait confiance, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Ddan yid-i, ɛawnen-iyi, xedmen yid-i, voilà. Le public, wid i ɣ-d-icekkren, wid i ɣ-d-yessawlen, i ɣ-d-yuran sur Facebook, cekkren-aɣ-id, ɛṭiken ṣṣeḥḥa. Wid balak yemken ur neɛǧib ara, balak ad aɣ-semḥen, on va essayer de, peut-être ad nexdem ayen nniḍen s yis-wen, ma la tefkam-aɣ-id, tennam-aɣ-id anda nxuṣṣ i wakken ad nbeddel, neɣ yemken i wakken ad nexdem xir. U tanemmirt i la radio n Tizi Uzzu, tanemmirt i Mazira, ɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Ulac uɣilif, tellam dihi d terbaɛt i d-ixedmen asaru Timsal n Uxxam, yettwalim yal ass di tilivizyu tis rebɛa n tmurt n Lezzayer ɣef 8 n yiḍ u 40 n ddqayeq. Ttɛad ihi iḍ-agi dɣa, tanemmirt berra i terbaɛt-agi, ttsellim ɣef Samir akked Lyas Myali. Ttiɛad deg idles, idles yal ass. Tanzayt n Tizi. Ɛla xir fell-awen. Anef-as i tikkal yegdud yezizan. Azul fell-awen.